Cam mi na la ki̱i̱r ni ji̱ raan bi raan li̱w. Duac juɔɔt mur go̱ŋ mɔ. Ɛŋu nɛ thiɔwdu mɔ ji̱n wa ti mur kɛ lec. Ca lar a tay dɔɔr kä ca lar a thir mac yio̱o̱k kä ca lar a dhɔl ëë ci rɔɔdɛ bar. Ti mur kɛ lec ci cul na ŋuɔk. Bikɛ kuɛn ɛ ɛn cɔw. Kä ti mur kɛ lec ala wä ti kɛ buɔ̱m mi te thaaru kɛ buɔ̱m mi te waandu mi cam na. Wala gual gut in jiɛn kɔn. Ɛ ji̱n cieŋ com. Duany juɔr pan murum. Kɛ lec di kɛ lec di yɛ lec luɔth. Bi ŋui̱ nyɔk ɛ kuën kä jɛn kuul ɛ go̱r ɣöö yɛrɛ naath. Mal, mal, mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, nyi tha̱a̱ŋ. Mi wi̱i̱ tëk ruun. Kä ci ji̱ pɛth. Cam wi̱c mɛ, wi̱c mɛ a cam kɛ ro̱l nuɛɛri ɛ pɛth. Ci pɛth mi̱th kɛ wi̱c. Kɛ ɣöö jɛ wi̱c in cam ɛ, min cam ɛ naath. Yes. Cɛ tëk. Kuŋni pɛth bä kuŋni wi̱c ben. Cɛ bɛ dhɔr lo̱k. Ni kɛ ŋua̱cdɛ kɛ jɛ nɛnɛ. La tëk mi cɔal a lur ji̱k. Yes. Kɛ ti jiɛk la ka kok thi̱n ɛn ku rɔɔdu kuarar kä ti ji̱n ɛn tɛm guan ci wä thi̱n ɛn ku rɔɔdu kuarar. Kɛ la na ben lɛt ti ci lɛt. Ɛn ku rɔɔdu mä ka̱m raar ben. Kɛ ɣän ci ku jaŋ nak ɛn ku wa yɔ̱ŋ ni mɔ ni tɛm duɔ̱m nyɔk ji̱n ciɛ bi nyɔk a lat ji̱ gɔaa. Ciɛ bi nyɔk gɔaa a lat ji̱. Ɣän ci na ŋa̱r kɛ puɔ̱nydɛ. Ɣän puɔ̱nydɛ ca kɛ ku tha̱a̱k ɛ riɛm. Kä tha̱a̱k ɛ yey. Please. Wi̱i̱ wä ruac i̱ kä mɛn nɛy ri nɛy kɔn cieŋ kɛn. Ci ɣɔk ɛ nɛy ri ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th ɛ thilɛ liɛl liɛl luɔt. Ci ɣɔk ɛ nɛy ri ŋuɔ̱th bi lac ilɛ. Ca bi jiɛk ɛ ɣöö tɛɛr ni yio̱o̱k ɛ yio̱o̱k ɛ cä liɛl liɛl kämi. Kämi ji̱ yio̱o̱k kä kɛ ɣöö di. Thilɛ mi lɛl ɛ kɛ ci liɛl puɔ̱c. Ɛn cam mi yɔ̱ŋ mi liɛl ŋa̱c luc mi liɛl wɛɛc. Ɛ ci liɛl puɔ̱c ŋɔth duɔ̱ɔ̱p. Lap ni guaŋdu a puɔc bä kɛ tet ŋuɔth ŋuɔth i̱ tet juak ni tet liɛl kä dier ruɔp. Ŋuɔth mi ci li̱w ni liɛl luɔc ci puɔc. Ɛn can liɛl wi̱i̱ ŋum. Wi̱c mɛ yɛ liɛl ɛ cam pan ɛ cam ɛ waŋdɛ. Ci liɛl ɛ li̱w ŋuɔth. Kä liɛl mi ŋuth ŋuth ɛ liɛl ŋa la gɔaa ni liɛl ŋuth ɛ kɛ li̱w. Ɛ liɛl mi puɔc ɛ can mi. Mi la diaabä ni jal lɔc na ni ŋɔmɛ. Dɔl i̱ to̱k rɔ a duɔ̱ɔ̱p bi mur wiaa kuat ni kɛ. Ɛŋu yan muɔrä pat ji̱n ciɛ ɣä thilɛ cul dee pat. Thilɛ muɔrä nɛ mɛ pat jɛ ni ciaŋ. Ji̱n tëëkɛ cul mi dee pat. Cul mi jiäk mi jɛ ko̱ thar dhuaadu kɛ gum dhut. Cɛ ku dɔk dɔk kɛ thok kär. Wi̱c mi liɛl ŋa̱c wi̱c ɛ ci moc kɛ put poisoning. Liɛl wi̱c ca ku naŋ gua̱a̱ ŋuth ŋuth ni ci lac ɛ ji̱ thuɔ̱k. Ci lac i̱ thuɔ̱k thɛ ben 2 hour kä wuɔt bikɛ yi̱k naŋ. Ba ji̱ kɔn thɛmɛ ba ji̱ kɔn evaluate. A lat ji̱ ɣän nyɔk ala ruacni kä cikɛn coth kɛ raar. A lat ji̱ gɔaa ba liɛl bi thɛmɛ ba liɛl thɛmɛ te liɛl mɔ nyieth wala yɔ̱ŋ wala kui̱ny ŋɔaani ba jek. Ɛŋu yɛn muɔlɔ pat kɛ jɛ mɔ. Ɛ muɔlɔ. Fuck. Liɛlu. Ni ɛn dee kɔn pa̱a̱r mi wa kɔn car piny ni ca dee kɔn kuany ni kɛ nhiam. Cɛ la gɔɔy mi gɔɔrä ɛn ka̱n mi lar gɔaa ka̱n rar bɛ liak gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ji̱n liɛl ŋa̱c. Ka̱n rar bɛ liak gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tëkdä ro̱ŋɔ kɛ ɛ satisfy myself. Nyiɛr mi jiääk mi lɔw mi. Nyiɛr mi jiääk mi lɔw kä nyiɛr mi yɛ ral jiök ni liɛl mi puɔ̱c ɛn can mi di liɛl. Nyier mi dee nhɔk mi dan ku la mi dee nhɔk mi. Ni wa wä na piny ku na rɔ dee ruec ni wä kɔn puak ni nɛ yiëë yiër. Di jal kɛ jɔak jɔak ni nɛ ku wä thar wä ɛ ji̱ wɛth wɛm. Ɛn wɛth wɛm thara gur thara gur wä bɛ nyuɔth kä la video duɔp. Thara gur wä bɛ nyuɔth kä la video duɔp. La wɛth kɛ liw ɛ mat kɛn ɣɛm du. Ci dee puak na kɛl. Cɛ dee puak. Kä ci di̱t ni kuëth. Ji̱ mi cɛ ŋuɛk kɛ ji̱ mi cɛ ŋuɛk mi ni kɛ ji̱ kuɔn dhɔr. Ci mɛn liɛl ŋa̱c kun no̱o̱ŋ, ci mɛn liɛl ŋa̱c kun no̱o̱ŋ. Ɛn ci kɔn la mëë thar wian ni ŋɔc jɛ nyɔk ɣɔk dun kun dhur in dan duɔ̱ɔ̱p ci kun lac ci kun tɔ̱ɔ̱k a lat ji̱. Mɛn ni nya yop ɛ cop tin nɛmɛ. Nya yop, nya yop lac kɔn in te ma lat ji̱. Nya yop. Rɔy in dan ci lat kä media cɛ yuk in. Ɛn ci lel ŋu ji̱n duɔ̱ɔ̱p nyaw. Ci lel ŋu. Wut mi ruac rɛy mɛn an kal mi nɛn ɛ ji̱n wut mi ti liɛl ɛ ŋu ti liɛl kɛ ŋu. Ti liɛl kɛ ŋu. Mɔ ci ruac kɛ wun mɔ bi dun bi ben a daan daan kɛ nɛy ti ci yɔ̱ŋ ti cɔal imɛn. Ɛ ku liɛl ben ɛ nyuur inak ɛ liɛl mi thiek ɛ wum liɛl ɛ ci liɛl du puɔ̱ny. Wɛn wɛc ni mi ŋuɔth ŋun mi jiɛk mi. Nyi kudaŋ kɛnɛ nyam i̱ cɔal i̱ nyi yiëë lul Kuɔth. Ɛ ŋu la ruac kɛ kɛ gaa jiök ci kɛn lel ŋu. Ci kɛn nɛn i̱ lɔcdiɛn bɛ raar kɛ nɛy ti ci. Mɛn. Bi lɔcdiɛn tɛth. Ŋa tɛk lɔŋ cä lɔŋ lɔŋ tɛk liam tɛk ciɛk tɛk mi thilɛ mi gua mi te rɛy dɔ tɛk mi te ri ni mɔni. Ji̱n dee tɛk la wee inɛnɛ. Lɛl wee kä bärɔn i̱ mɔ yakɛ pa̱a̱t lɔcdu ŋu cɛ moc kɛ yio̱w na bɛ ŋu ci liɛl wä lät ni kä thil juɔ̱c mi te puɔ̱nydu ci liɛl puɔ̱ny ya kusum yita. Ni tɔ̱ cɛ kɛ cak duundiɛn mi. Ɛ ji̱n tekɛ riɛkdu mɔni. Ji̱n ŋu ci na li̱i̱p lo̱o̱n ni. Ɣäla kuth mɛn mi ci thil mi ci lɛl. Wi̱i̱ yɔt kä mɛn ni nɛy di la watkä. Why? Duɔ̱ɔ̱p. Yɛlu fuck off. Kui̱ ŋɔak lɔ. Kurɔ. Duɔ̱ɔ̱p nya go̱o̱rɛ ni ɣöö nɛ ɣän ala ɣöö bä tëk däp mɛn tëk ala ɣöö bä tëk gaak bä la lät. Go̱o̱rɛ ni ɣöö bä tëk gaak bä la lät. Ɣän tëk gaak cän a nhɔk dee la lät. Ɣän yiey kä ala ɣöö cän kä nhɔk nɛ bikɛ gaak ni ciaŋ. Yiey kä cän a nhɔk bikɛ gaak ni ciaŋ. Ɣän cä gaak kɛ nath. Cä gaak kɛ ɣɔw kɛɛliw. Cä gaak kɛ ji̱ maarä dädiaal. Cä gaak kɛ ji̱ thiekä dädiaal. Cä gaak kɛ ji̱ jalä diaal. Cä gaak kɛ nɛy ɛn raan cä gaak kɛ jɛ. Oh my God. Why? Why? My God. Dee raan rɔɔdɛ luɔc puɔ̱nydɛ la mi ɛla kɛ ciɛ moc kɛ luaŋ la lo̱k ni ɣöö mi ci lɔcdä tɛɛth ji̱n ci ji̱n ku la cɛy-tan ɛn ca jakä kui̱dä. La lo̱k ni ɣöö dɔ̱ŋ ci lɔcdä la tɛɛth kɛ gua̱a̱th tɔt bi gaak. Ɣän mëë caŋ yɛ dan ɛ jiɔk ji̱ duɔ̱ɔ̱p. Ɣän maarä ji̱n ciɛŋ wi̱c muɔ̱n ti jɛn ta̱a̱diɛn. Nya lɛw ɣän thilɛ ti ŋuan. Thilɛ ti ŋuan. Duɔ̱ɔ̱p yio̱w ti a gua̱a̱m bi ka̱m yio̱w di kuɔ̱r rɛydiɛn. Ɣän ta̱a̱ ti ŋuan ɛ la̱tdä. Cui̱ wee ɣɔɔ. Cui̱ wee nɛnɛ kuɔr. Ci nyɔk ɣɔ̱k cɛ kuɔr cɛ kɛ jak. Ci jiɔk duɔ̱ɔ̱p. Ɣän cɛn kɛ jak i̱ la ɣöö nɛnɛ kɛn yio̱w contribution kä. Yio̱w contribution kä ma muɔɔr mama. A jɛn ɛ kɛ riɛk duni ben nɛnɛ tëë ɣöö ci rɔɔdu ŋap. Okay. Cui̱ kuɔr ruac. Cua jiɔk ji̱n kä mi a ŋuŋu. Kä mi a ciöt. Cui̱ ciöt ŋu. Mɛ ciöt ŋu nɛnɛ. Cu yɛ wä yɔt kä a ta̱a̱ kä Western Union. Ciɛ jiök di duɔ̱ɔ̱p. Ciɛ jiök di. Man. Ɛ la tip kä tha̱a̱ŋ nath ɛn ɛ la wä mi ca jek ɛ la wä nɛnɛ dɔ̱ŋ ba ŋa̱r jɛ la kur ɛ la wä ram kɛl. Dɔ̱ŋ la ram mɛt rɛy nath kɛ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bi lɔcdɛ ben tɛth. Dɔ̱ŋ la ram rɔɔdɛ mɛt rɛy nath kɛ wä dɔ̱ŋ bi lɔcdɛ ben tɛth kɛ wä tin yieen kɛ na rɛy cieŋni kui̱ yɛn kɛ yɛn i̱ ti kɔ̱kiɛn. Ji̱n duɔ̱ɔ̱p ɛ la wä tëkdu mi ci lɛl kɛ jɛ ta̱a̱ mɔni tha̱a̱ŋ nath thi̱n a te nɔnɔ. Ram kɛl tëëkɛ mi di̱i̱t mi ruut rɛy tëëkɛ dɛ mi ruc ɛn ni jɛ. Mi go̱o̱rɛ ni wä dɔ̱ŋ dɛ. But Satan la ya gɔmani. I'll pray for you. Can bi pray for you tëë ɣöö i̱ bɛ kɔr päl. Bä pray for you kɛ ɣöö bi kɔr päl. Kɛ ɣöö bi kɔr päl thil mi cä lili. Duɔ̱ɔ̱p. Tuuk guic ɛn mi thar kä jɛ kɛ ka mɛn kɛ ni wuni. Ɛn an dak kɛ ruaat ɛmɔnɛ. A jɛn ram a tuuk dak. Cäŋ cɛ kua̱c jɛn ram a tuuk dak. Dɔ̱ŋ bä dak bä tuuk America. Cäŋ dak tuuk ro̱l Nuäri dan. Cäŋ dak tuuk ro̱l Nuäri dan. Ni ɛn kuɛn ɛmɛ duŋ ciɛ ɣöö ca gua̱r nyäk ɛ nɛy ti jiök ti dɔ̱r. Dɔ̱ŋ ci riɛk ɛmɛ dee jek ɛ kɔr kuën. Duɔ̱ɔ̱p. My God. Ji̱n ɛŋu go̱r ɣöö nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bikɛ cieŋ thil te lɔaac ɛnɔ. Thil tɛth kä lɔaac ala ɣöö no̱o̱ŋ riɛk. Kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ji̱n raan mi ci lɔcdu tɛth kɛ rɔɔdu. Mi ci lɔcdu tɛth kɛ tëkdu. Mi ci lɔcdu tɛth kɛ tin guici. Mi thilɛ ji̱ tin go̱o̱ri. La lɔcdu la jiäkä kɛ nɛy diaal. Ɛn ka̱n pen gɔy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ la̱tdä. Thilɛ wɛy mi dee raan pen gɔy kɛ jɛ. Ɛ duŋ tëëkɛ wɛy mi wɛl gɔy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ti dee kɛ ka̱mi dee Yecu li̱p ɛlɔ̱ŋ. Duɔ̱ɔ̱p cä ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ji̱. Cä ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ji̱ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ram mi wec i̱ tinɛ rɛy riŋdä kä riɛk ɛ ta̱th tinɛ ci riɛk ɛ thia̱k. Duɔ̱ɔ̱p. Oh my God. Ji̱n ci rɔɔdu jek. Wut ɛn ti kɛw kɛw kɛ ciötdɛ. Ti nɛy kɛ gat mi bɛr mi la̱ny kɛ bɛr cuŋkä. He's 25 years old. Mi cɛ jek. I̱ ram mi bi wee guir kɛ ji̱ kɛnɛ luɔmdä mëë pay jiɛn. It's okay. Thilɛ kuk kä ni mɛ cikɛ jiɛn rɛy tɛkä dämɛ can kɛ tim lɛɛr. Please. Can kɛ tim lɛɛr. Cua kuoth kɛ kɛ. Kuoth nhial a ji̱n. Cua kuoth kɛ kɛ. Mi wiaa kuoth kɛ kɛ bɛ kac kam la ɛ jiɛk kɔn kɛ. Mɛn bä la̱r duɔ̱ɔ̱p. Nɛmɛ mi wi̱i̱ lat kɛ ɣöö kui̱c bɛ thiec ni cop kä kɔ kɔn a yɛ ti. Ti nan ti. Ci wee lat ni pɛrɛ ni ko̱kä mi gɔaa tä bɛ thiec ni cop kamda ɣän kɔn kä kamda ti lac mi di̱t mi kɛn nɛn kɔn kɛ. Kɛn ɛ di ci a yak. Okay. Ji̱ leave me alone. Thilɛ mi go̱o̱rä kä ji̱. Lɛl tamdu naŋ gua̱a̱th ti thi̱n ni. Ɛn thilɛ mi go̱o̱rä kä ji̱. Wä tɛr ko̱r kɛ bär. Wä tɛr ko̱r kɛ ciɛn to̱o̱du. Wä tɛr ko̱r kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin la̱t ti jiäk. An ciɛ a la̱t jiäk ni mɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö dee la̱t jiäk. Thilɛ na tam pa̱ny kɛ ɣöö dee ram raan dee la̱t jiäk. Ciɛ duŋdä. Ciɛ ta̱a̱dä. Ni mɛ guic ciɛ mɔn tɛk kɛ nɛy ti kur ɣä gui̱er kɛɛl kɛ tɔ̱nä. Thil ram mi cä la̱t jiäk kɛ kɛ. Ɛ cäŋ ram kɛl. Ɛ cäŋ ram kɛl. Thil ma jiɔk cɛ i̱ dee jiɔk inyɔ ɣɔk gat wec i̱ cɛ ɛm lel ɛmɛ. Puɔ̱cä mëëdan jɛ ni nhiac gat raar ci da. Kä yi Kuoth a cu luäk ci gat a cɛ tek. Please duɔ̱ɔ̱p, please ti cu kua no̱o̱ŋ. Ti la lat tin te dee kɛ ko̱r mi di̱t dee kɛn a no̱o̱ŋ. Dee kɛ ko̱r mi di̱t dee kɛn a no̱o̱ŋ. Please.